Salut à toutes et à tous, on se retrouve pour une nouvelle vidéo, donc c'est Ruben Nissa, donc on va faire des pack opening sur un nouveau jeu que je viens de trouver, c'est FUT 17, je vous mettrai je vous dirai le jeu après, donc c'est parti, on lance des packs. Donc voilà un petit pack, Premium Go Pack, alors que nous allons avoir, voilà, nous avons tout ça, donc on est prêt, c'est parti. On aura notre pack. On a 3 packs en tout. Donc voilà, on a un autre pack qui allait. Oh là là, Herrera. Donc voilà, on a eu Ramis, on a eu Roblet, et donc voilà. Donc, on continue. Donc, excusez-moi pour la pub, je m'excuse vraiment. Donc voilà, et le dernier pack, le Slave Pack. Voilà, quel joueur on va avoir? Marcella. Alors, donc voilà, je vous montre tous les joueurs. Qu'est-ce qu'on a eu? Donc voilà. Donc excusez-moi pour le son, c'est la petite musique. Donc voilà. Ben voilà, hein. On va essayer de faire des packs. Allez, c'est parti, on ouvre des packs. Voilà, un petit pack par-ci. Open. Un noir pack, un italien. Oh là là, un signe. Donc là, on a trouvé un signe dans le petit pack. Donc voilà. Donc on ouvre un double chance top pack. Donc on ouvre. Qu'est-ce qu'on va avoir? Attendez, il faut qu'on arrive. On n'a pas assez. Donc on va ouvrir ça. Tac. Dos Santos. Ramos, on a eu. Bruma. Bon après, c'est que déjà on a eu. Donc on ouvre un dernier pack ou deux derniers packs. Donc voilà, on ouvre le dernier pack. Donc on a eu un mec de Real de Madrid. On a eu un mec de Real de Madrid, donc ça va aller. Excusez-moi, c'était pour le son. Donc j'espère que ça va aller mieux. Et on fera un dernier pack. Quel est le pack qu'on va être? Argentine. Biglia. On a Rabiot. Regardez, Rabiot, il est là. Donc voilà, c'était la fin de cette vidéo, mec. Si t'as kiffé, abonne-toi. Mets ton pouce bleu, mec. Et moi, je te dis ciao. Peace.